gawe di KS? Tempat lain. Dia. Dia begawe kan? Begawe lagi, dah berhenti. Apa, jemput di KS ni? Tidak, di mana? Nah, dia jelas, nak KS, nak buka HP. KS. Kan? Minta tolong pengantar. Surat-suratnya ada motornya. Oh. Nama kita, Mbak? Yuli. Yuli. Mbak Yuli balik mana, Mbak? Bukit. Ke Bukit. Sini ngelapor apa, Mbak? Kehilangan motor. Kehilangan motor. Di mana, Mbak? PS. Di PS. Itu ceritanya cak mana, Mbak? Apa namanya tuh, aku kan nyemput dia ke ini, pas balik dari interview begawe kan. Melok siapa nih, Mbak? Dak, dia melok aku, aku Oh, dia melok. Dia. Kawan ya? Nah, terus? Cowok aku. Oh, cowok, terus? Oh, ini pas sampai di situ nyemput dia ke PS. Udah ke PS tuh masuk parkiran itu, aku konter HP tuh. Nah, sudah aku HP tuh, dia pas dia ngangkat telepon, sudah di situ dak katek lagi. Motor tuh katek lagi? Udah dak katek lagi, terus tuh aku kejar sampai parkiran dak katek. Motor juga katek lagi? Iya. Posisi kunci itu, Pak, sama dia? Iya. Sama dia? Dia dak ngomong nak ke mano, nak ke mano? Dak, dak. Sudah aku telepon dak aktif namanya. Sudah kita cari ke rumah? Sudah dak katek galo, telepon juga dia hubungi wong tuanya dak katek juga sama galo. Di rumahnya sudah dicari? Sudah lah, sudah dihubungi galo dia. Dak katek galo, dak tahu, katek yang tahu berapa pergi dia tu. Keluarganya katek tahu juga di mana? Dak katek tahu juga, namanya dak aktif-aktif, dak pacak dihubungi galo. Oh, iya. Nah, itu kan. Sip ya. Ya. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.